الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. سبحانك اللهم لا نحصي ثناء عليك، أنت كما أثنيت على نفسك. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين، إنك حميد مجيد. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله. Дала вай вӀашагӀкхетар АллахӀа беркате долда. Дала хӀанз вай тахан укхаза беш бола белхагӀа бусалба наха пайда боаккхалба. Тахан вай, иншааллахӀ, хьоахадаргда-кх тховсара пӀаьраска бийсанна Даьла Элча Ӏоваьр РабиӀул-аввал бутт ба-кх ер, цудухьа Даьла Элча дозалах лаьца йистхургда вай, иншааллахӀ. محمد رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم, ӀабдуллахӀ воӀ Мухьаммад, Даьла Элча. أفضل الخلق وأفضل العالم على الإطلاق, йоах Ӏаламнаха. Берригача Ӏаламнаьха барт тайнаб Даьла Элча Мухьаммад, عليه الصلاة والسلام, эггара везагӀа, эггара дезагӀа дола халкъ доланга. Дала хьа мел кхеллача халкъа юкъера эггара деза дола халкъ вай пайхамар да, صلى الله عليه وآله وسلم. Дала хьа мел кхеллача Ӏаламан юкъе эггара везагӀа вар вай пайхамар ва, صلى الله عليه وآله وسلم. Веза лакха хинна Дала Къуръан чухь ший сий долаш долча Мухьаммад пайхамаро, цу пайхамаро ший суннатагахь ший а хьабелгалдаьд-кх ший веза хилар. Из Даьла веза хилар Дала Къуръан чухь белгалдеш йоах, сий долча Къуръан чухь, أستعيذ بالله: فالذين آمنوا به وعزروه ونصروه واتبعوا النور الذي أنزل معه أولئك هم المفلحون. صدق الله العظيم. Ший дика лай хьоахабаьча метте Дала Къуръан чу йоах, цу пайхамарца иман дилла, йоах Дала, صلى الله عليه وسلم. وعزروه, из веза ваь, веза ваь Даьла Элча. ونصروه, цунна гӀо а даь. واتبعوا النور الذي أنزل معه, цунга Ӏодоссадаь Къуръанаца, цунца иман дилла, цунца Ӏамал еш, цунна тӀехьаберзараш, أولئك هم المفلحون, уж даькъала хиннаб хьона, йоах Дала. Аз даькъала баьраш, дунен чу, къематден чу аз даькъала баьраш, уж ба хьона, йоах Дала. Цу юкъе хьоахадаьд из пайхамар веза ваьраш аьнна, وعزروه. Иштта АллахӀа деза Даьла Элча веза вар. ТӀаккха Дала ший сий долча Къуръан чухь цхьаннахьа хьоахадаьд-кх из Даьла Элча веза хилар хьахайташ, из веза веш Къуръан аят дайтад Дала: وما كان الله ليعذبهم وأنت فيهم. Хьа Даьла вац хьона, йоах Дала вай пайхамарга, صلى الله عليه وآله وسلم. Царна Ӏазап лургдолаш вац хьона хьа Даьла, цу къинош деш наха Ӏазап лургдолаш вац хьона хьа Даьла, хьо царна юкъе волча хана. وأنت فيهم. Хьо царна юкъе волча хана аз Ӏазап дайтаргдац царна. Аз хьо бахьанца, хьа хьурмата, хьа дозалах, хьона сий деш, хьо царна юкъе волча хана аз лорабергба уж, царна Ӏазап ца дайташ, йоах Дала. Хьо царна юкъе волаш Ӏазап дайтаргдац аз царна. وما كان الله معذبهم وهم يستغفرون. АллахӀа Ӏазап дайтаргдац царна, йоах тӀаккха Дала, цул тӀехьа йоах Дала. АллахӀа Ӏазап дайтаргдац хьона царна, уж истигъфар доаладеш болча хана, уж астагӀфируллахӀ яхаш болча хана, уж Даьлагара гешт дар дехаш, Даьлага тоба деш болча хана. Иштта Дала ший веза ваь вайтав Даьла Элча Мухьаммад, صلى الله عليه وآله وسلم, веза веш Къуръан чухь аяташ даьхкад, уж кхы а дукха да. Даьла Элча ший веза варах тарра, صلى الله عليه وآله وسلم, из Даьла Элча АллахӀа хеставу ший сий долаш дола Къуръан чу. Дала йоах из хеставеча метте: أستعيذ بالله. وإنك لعلى خلق عظيم. Хьо, йоах Дала, хӀай Даьла Элча, хӀай Аз вайта вола Элча, хьо вий, йоах Дала, вай Пайхамарга, صلى الله عليه وسلم. لعلى خلق عظيم. Доккхача хозача гӀулакха тӀа ва хьо. Доккхача хозача гӀулакха тӀа ва хьо. Геттара хозача гӀулакха тӀа ва хьо яхаш, маӀан чӀоагӀа деш. Таъкид оал цунах. Исме жумлат йоалаярца, ибтидаъ лам доаладарца, тахькъикъан ин доаладарца, кхо-йиъ моттиг йоалаяьй Дала, бахьан доаладаьд АллахӀа маӀан чӀоагӀа деш. Цигача хьо Аз чӀоагӀа доккха хозача гӀулакха тӀа кхеллав Аз яхача метте, хозача гӀулакха тӀа вола вайтав Аз хьо яхача метте. Таъкид деш, маӀан чӀоагӀа деш аьннад из Дала. Из веза хилар хьахайташ, цун оамал, из ший кийчваь хоза оамал йолаш волга хьахайташ, из хеставеш дайта аят да из. ТӀаккха цхьаькханахьа хьа сий долаш долча Къуръан чу, из лакха волча АллахӀа йоах: وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. Хьо Аз вайтав хьона, йоах Дала, дерригача Ӏаламан къахетам бахьаш. Къахетам бахьаш вайтав Аз хьо. ТӀаккха из къахетам бахьаш вайтав аьннача метте, Ӏаламин аьннад Дала, дерригача Ӏалама. А Ӏалам фуд аьлча, العالم سوى الله. АллахӀагара дӀа мел я кхар Ӏалам да. Са чудоалаш дале а, са чудоацаш дале а, органическое вещество или неорганическое вещество или моллагӀа хӀама АллахӀагара дӀа мел я кхар Ӏалам да. Цу дерригача Ӏалама къахетам бахьаш вайтав Аз хьо, йоах Дала. Иштта къахетаме ва Даьла Элча, عليه الصلاة والسلام. Иштта къахетаме волаш, чакхваьнна дӀакхалхав Даьла Элча, عليه الصلاة والسلام. Иштта ший къахетама къахетам цу Даьла пурамца, Дала цунна шафаӀат де пурам денна, шафаӀат де, из къахетам ха дӀахо дӀахьоргболаш ва Даьла Элча кхоана доагӀа долча къематдийнахьа. АллахӀа цун шафаӀата кӀал нийсдолда вай. Дала цу пайхамара шийгахь шафаӀат де Дала пурам денна жо тоаба долда вай. صلى الله عليه وآله وسلم. Вай пайхамаро, عليه أفضل الصلاة وأزكى السلام, ший веза хилар хьахайташ, эггара деза дола халкъ ший долга хьахайташ, вай Элчано ший даьд къамаьл. Амма бакъда курало еш даьдац цо из. Ший веза ваьнга дӀахайташ, АллахӀа шукр деш, АллахӀа хам беш. وأما بنعمة ربك فحدث. Дала хьайна даь дика дувца, аьннад Дала, صلى الله عليه وآله وسلم, вай пайхамарга. Дала шийна даь дика дувцаш, вайна ший вовзийташ, иштта белгалдаьд из вай пайхамаро, عليه الصلاة والسلام, ший веза хилар. Царех цхьа хьадис да, Даьла Элчано аьннад, عليه الصلاة والسلام: ولواء الحمد يومئذ بيدي. Хоастама байракх къематдийнахьа ший бе йоалларгья, аьннад пайхамаро. وأنا أكرم ولد آدم على ربي ولا فخر. Адама тӀехьен хьа мел баьнна берригаш адам да-кх из, деррига адам. Цу адама юкъе эггара АллахӀа гарга сий долаш вар ше ва, аьннад пайхамаро. ТӀаккха тӀехьара тӀа аьннад цо: ولا فخر. Курало еш яхац шоана аз из, аьнна. Цхьаькханахьа аьннад пайхамаро, عليه أفضل الصلاة وأزكى السلام: وأنا أول شافع وأول مشفع ولا فخر. Эггара хьалха кхоана доагӀа долча къематдийнахьа шафаӀат дергдар ше ва, аьннад Даьла Элчано, عليه الصلاة والسلام. Эггара хьалха из шафаӀат АллахӀо шийгара къоабалдергдар ше ва, аьнна. ولا فخر, курало еш яхац шоана аз, аьннад тӀаккха тӀехьара тӀа. Курало еш яхаш дац шоана аз, аьнна. Иштта вай пайхамаро, عليه أفضل الصلاة وأزكى السلام, кхоана доагӀа долча къематдийнахьа баӀс, адам юха хьадийндаь, Дала кашамашкара арадоаккхача хана, шоай дӀабехкача арабоахача, эггара хьалха борза кӀалхара араваргвар вай пайхамар ва, عليه الصلاة والسلام. Из пайхамаро ше белгалдаьд. ТӀаккха эггара хьалха ялсмале кхоачаргвар Даьла Элча ва, аьннад, عليه أفضل الصلاة وأزكى السلام. Даьла Элчан дозал чӀоагӀа дукха да из, амма бакъда из цун дозал довза деза хӀара бусалба сага. ХӀара бусалба сага цун дозал довза деза, цун сират, биографи йовза еза, хӀана аьлча Пайхамара, عليه أفضل الصلاة وأزكى السلام, Дала вайна даь эггара доккха дола дикан бахьан оттадаьд из Даьла Элчо. Из малагӀа да? دين الإسلام. Дала вай бусалба хилара эггара доккха долча цу ниӀмата вайна бахьан оттадаьр Даьла Элча Мухьаммад ва, صلى الله عليه وآله وسلم. ТӀаккха вайна тӀа важиб да из хеставар. Вайна тӀа важиб да из везавар, хӀана аьлча Дала из бахьан оттадаь вай бусалба дича, Дала ший Къуръан чу из везавича, хеставича, Пайхамара ший ахьадисашка ший везавича, ший хеставича, тӀаккха вайна а важиб хул из везавар а, хеставар а, из Даьла Элча, عليه أفضل الصلاة وأزكى السلام. Цу Пайхамаро аьнна аьннад ший дукха везара лаьца: لا يؤمن أحدكم حتى أكون أحب إليه من ولده ووالده والناس أجمعين. Шух цаӀ кхоачаш иман дилла вац шоана, аьннад Пайхамаро, صلى الله عليه وآله وسلم, со цунна дукхагӀа ца везе ший дезалал, ший даьл-наьнал, берригача нахал. Со цунна дукхагӀа ца везе, шух цаӀ кхоачаш иман дилла вац шоана. ТӀаккха из Даьла Элча дукха везаш хилча, عليه أفضل الصلاة وأزكى السلام, из Даьла Элча вовза веза, цун сират йовза еза, цо леладаь хӀамаш, уж довза саго къахьега деза. ХӀана Даьла къахетамца тахан цу Пайхамара сират ювцаш, صلى الله عليه وآله وسلم, дуккха а видеороликаш я, телевизора чу къамаьл ду, наха ладувгӀа моттиг я, хьажа моттиг я, цун сиратаца къахьегаш дукха Ӏалимнах ба, Даьла къахетамца, хоза беркате болаш, наха царгара пайда хьабоалаш. ТӀаккха цудухьа наха пайда хьаэца беза, Даьла Элча Ӏомаве веза. Даьла Элча Ӏомаве веза. Цун дезалаш, цун да-нана, цун вахар, цун лелар, цун кхолхар, صلى الله عليه وآله وسلم. ХӀана аьлча, из хьона вайзача, из Ӏа кхетавича мара, из веза везача тайпара дукха везаргвац. ТӀаккха тхьовра ма аьннадий вай, Даьла Элчано шух цаӀ кхоачаш иман дилла вац, со шоана эггара дукхагӀа ца везе аьннад аьнна, صلى الله عليه وآله وسلم. ТӀаккха цу дӀатӀадодаш да из. Даьла Элчан лоацца аьлча, цун сират а, цун вахар, цун дезал, ахӀлу байт а, уж дукха даьха къамаьл да из. Амма бакъда лоацца аьлча, Даьла Элчан дай 21 да ва, Ӏалимнаха хаьдда ха а ховш, къовсаме доацаш, хаьдда сацавар. Ӏабдуллагара денз дӀаболабенна, Ӏаднана тӀа хьатӀакхаччалца, Ӏаднан 21-гӀа волаш, уж берригаш Ӏомабар важиб да хӀара бусалба кхалсага, маӀасага цар цӀераш Ӏомаяр. ТӀаккха Даьла Элчан дезал, Даьла Элча, عليه الصلاة والسلام, ворхӀ дезалхо волаш хиннав. Царех йиъ йоӀ хиннай, кхо воӀ хиннав. ТӀаккха уж кхо воӀ Ӏабдуллахьи, Къасими, ИбрахӀими яхаш цӀераш йолаш хиннаб. Йиъ йоӀ Зайнапи, Рукъети, Умму Кулсуми, ФатӀимати хиннай. ТӀаккха из Даьла Элча, عليه أفضل الصلاة وأزكى السلام, цо укх дунен чу яьккха йолча ха, 40 шу даьнначул тӀехьагӀа, пайхамарал десса цунга, عليه الصلاة والسلام, 23 шера, из пайхамарал дӀакхайкадеш, шийга Дала доссадаь шариӀат даӀватаца дӀакхайкадеш, нах бусалба дина тӀа а бехаш, дӀачакхваьннав Даьла Элча, عليه الصلاة والسلام. Из Даьла Элчано, عليه الصلاة والسلام, ший къахетам боккхаболга хьахайташ, Дала ший бахьан оттадаь уммата даь дика доккха долга хьахайташ, ший шафаӀат белгалдаьд. Ший шафаӀат белгалдаьд Даьла Элчано, عليه الصلاة والسلام, дуккха ахьадисашкахь. Царех цаӀ да: «شفاعتي لأهل الكبائر من أمتي», аьннад пайхамаро, عليه الصلاة والسلام. Са шафаӀат доккха къинош даьчарна хургда са уммата болаш бола наха, аьнна. Са уммата болаш, амма бакъда доккхий къинош даьчарна шафаӀат дергда аз, аьннад Даьла Элчано, عليه الصلاة والسلام. Из чӀоагӀа кхаъ болаш хьадис да. ТӀаккха шафаӀат фуд? ШафаӀат да Дала вай Даьлагара вай пайхамаро дехар. Вайна пайхамаро дуӀа даь АллахӀагара. ТӀаккха АллахӀо цун дуӀа къоабалдаь, цунна жоп денна, Дала вайна гешт деш. Даьла Элчано вай дийхача шийгара. Из да шафаӀат. Даьлагара вай пайхамаро дехар. ТӀаккха аз дехаргда шо, аьннад пайхамаро. Даьлагара аз дехаргда шо аьнна. Умму Хьабибат яхаш, пайхамара фусам-нанах цхьа фусам-нана хиннай. Даьла раьза хилва цунна, тӀаккха цхьаькха хьадоагӀа, цо Байхьакъе, Хьакима дийцад хьадис да из. Пайхамаро, Ӏалайхи ссалату вассалам, аьлар аьнна: «Сона Дала хьабӀаргадайтад шоана, — аьлар пайхамаро, — са уммато со дӀакхалхачул тӀехьагӀа леладергдола хӀамаш хьахайтад сона». Царех цхьа хӀама да аьннад Даьла Элчано, Ӏалайхи ссалату вассалам, бусалба нах шоайла тӀемаш деш хургба, шоайла дӀа-хьа боабеш, цӀий Ӏомегаш хургба аьннад пайхамаро, Ӏалайхи ссалату вассалам. ТӀаккха аз Даьлагара шафаӀат дийхар, аьлар пайхамаро, царгахьа шафаӀат да сона, царна дӀадолалуш аьнна. Дала из хьа а далар сона аьнна. Иштта моттиг йоагӀача жайнахьа из чӀоагӀа кхаъ болаш хьадис да. ТӀаккха Абу ХӀурайрата дийцад хьадис доагӀа. Абу ХӀурайрата, Даьла раьза хилва цунна, ше аьлар аьнна, Хьакимо сахьихь даьд хьадис да из. ХӀай Даьла Элча, аьлар цо, из хьа шафаӀат тхьанега кхоачаргда из, тхьанена хургдолаш да из хьа шафаӀат аьнна. ТӀаккха пайхамаро аьлар, Ӏалайхи ссалату вассалам: «شفاعتي لمن شهد أن لا إله إلا الله مخلصا يصدق لسانه قلبه». Са шафаӀат дий, аьлар пайхамаро, из кхоачаргдар ва хьона, АллахӀ воацар кхы Даьла ца хилар тешаш деш ва. Тешал даь, АллахӀ воацар кхы Даьла ца хилар тешал даь волаш, имана тӀа дӀакхалхар ва хьона из аьнна. Дегачара дар, меттаца дар шоайла тоам беш долаш. Шахьадат цо хьадоаладеча хана, боккъонца дегачара АллахӀ Даьла цаӀ хилар тешал деш волаш, дегачара дар, меттацара дар цаӀ долаш, шоайла вӀаший тоам беш долаш, иштта АллахӀ воацар кхы Даьла ца хилар тешал даьчунна кхоачаргдолаш да-кх из шафаӀат, аьлар пайхамаро, Ӏалайхи ссалату вассалам. ШафаӀат, Даьла Элчан шафаӀат, صلى الله عليه وآله وسلم, из Ӏалимнаха дийкъад из, деррига цунгахьа даьхка къамаьлаш, хьадисаш хьавӀашагӀтеха, эххарца юкъера хьаяь вывод да-кх вай, маӀанца юкъера арадаьккха маӀан, фуд аьлча, шафаӀат шиъ хилар. الشفاعة العظمى доккхадар да, الشفاعة الصغرى зӀамагӀа шафаӀат да. Доккхадар шафаӀат берригача наха хургда аьннад Ӏалимнаха, берригача наха. Из малагӀдар да? Махьшаре. Цу махьшаре малх Ӏогарга бена наха адам чӀоагӀа хьайра хургда, хьоцара даьнна, духьа даьнна, этта, кхера даьнна, эггара кхераме йолаш йолча къематдийнан моттигех цхьа моттиг я из, махьшаре. Дала цига паргӀато яйталва вайна, массанена, масса ба бусалба наха. Цу махьшаре из нах эггара хьайра болча ханахьа, дуккха пайхамарашта тӀаухаргба уж нах, шоайла эггара хьалха дагабовларгба уж, фу деш ба да вай. Иштта вайна шафаӀат де саг коравоагӀе тохкаргдар вай аьнна, адам тӀагӀоргда эггара хьалха Адам пайхамара аьннад. Адам пайхамара тӀабахача, Адам аргда цар: «Я Адам, Ӏалайхи ссалам, хьо Дала эггара хьалха кхелла дегӀ да хьо. Абул-Башар, дегӀий да ва хьо. Дала малейкашта хьайна сужуд дайта ва хьо. Дала эггара хьалха кхелла дегӀ долаш, иштта даькъала ваь, эггара хьалха кхелла саг волаш, Дала иштта хьо фезаваь, хьо вайтача, тхона шафаӀат де далара Ӏа. Хьогара шафаӀат деха даьхкад тхо, укх балах, укх саготонах, укх халонах, укх махьшарера тхо дӀадугаргдолаш, укх махьшаре халонах тхо кӀалхардоахаргдолаш, АллахӀага тхона шафаӀат де далара Ӏа», аргда цар Адамага. ТӀаккха Адамо аргда: «Со Дала ялсмале чу баа йиш яц аьнна, дӀагарга ма гӀо кхыметтел аьнна бола сом дӀатӀакхийда ва со. Тахан вай кхелла Даьла эгӀазваха ва, цӀаккха а хьалха эгӀазваха воацаш беса. цӀаккха а кхы тӀехьа эгӀазгӀоргвоацача беса, иззал чӀоагӀа эгӀазваха ва вай кхелла АллахӀ Даьла. Тахан со шоана дӀа хӀама долаш вац шоана. نفسي نفسي, сай дегӀ, сай дегӀ дехаш ва со тахан Даьлагара, аргда Адамо. ТӀаккха Нухь волча гӀоргба уж, аьнна доагӀа. Нухь пайхамар, Ӏалайхи ссалам. Нухь пайхамарга аргда наха: يا نوح, укх лаьттан тӀа вайта أول الرسل, эггара хьалха вайта элча ва хьо, пайхамар воацаш, элча, эггара хьалха вайта укх лаьтта. Иштта Дала хьо веза вайта ва хьо. ШафаӀат де тхона, тхогара хьал бӀарга ма гой хьона. Даьлагара деха тхо, аьнна. Нухьо аргда: Дала сайна денна дола даӀват, дуӀа чакхдаьккха ва со дунен чу со волча хана. Сай уммата тӀехьа: رب لا تذر على الأرض من الكافرين ديارا. ХӀай везан Даьла, укх лаьттан тӀа иман дилла ца а тугаш, сона духьале еш бола ераш берригаш боабе Ӏа ераш, аьнна, дуӀа даь, тӀаккха всемирный потоп хилийта, форд а баьккха Дала, уж боабаь, Дала иштта дуӀан жоп денна хиннав Нухь пайхамар. Сона дуӀан Дала жоп деннад, аьлар Нухьо, дунен чу. Са Даьлага кхы деха ха юхь яц шоана. Даьла тахан эгӀазваха ва, аьлар цо, Нухьо иштта аьлар. Даьла тахан чӀоагӀа эгӀазваха ва, цӀаккха хьалха эгӀазваха воацача беса, аьнна. ТӀаккха ИбрахӀим пайхамар волча бахар уж, аьнна доагӀа, Ӏалайхи ссалам. Иштта ИбрахӀимага Ӏокхадар ераш. ИбрахӀимо, Ӏалайхи ссалату вассалам, نفسي نفسي яхаш вар, ший дегӀ дехаш вар. ИбрахӀимо а дӀа хӀама дац шоана. Со тахан Даьла эгӀазваха ва, аьлар. ТӀаккха Ӏийса пайхамар волча бахаб уж. Ӏийса пайхамаро иштта вай Мухьаммада тӀахьожабаьб уж, Ӏалайхи ссалату вассалам. ТӀаккха вай элча Мухьаммадо: أنا لها, со цу шафаӀата ва-кх, цу шафаӀата кийчваь ва-кх со, аьнна. Веза лакха хинна волча АллахӀа суждане ваха, шафаӀат даь, цу махьшаре халонах деррига халкъ кӀалхардоаккхаргдар вай элча ва, аьннад, Ӏалайхи ссалату вассалам. Из доккха дола шафаӀат да. ТӀаккха цул тӀехьагӀа пайхамаро къаьстта иман диллача наха, عصاة المؤمنين оал царех, иман дилла болаш Ӏаьса нах, къинош даь болаш бола нах, царна шафаӀат дергда вай элчано, Ӏалайхи ссалату вассалам. Вай элчано шафаӀат дергдола тоабаш барш-барш я аьнна доагӀа жайнашка. Цхьа тоаба я вӀалла хьисап доацаш, барт-хоаттам боацаш, отчёт йоацаш, болхлошта юкъе Дала ялсмала бохийтаргболаш, Даьла элчано шафаӀат дар бахьанца. Из эггара даькъала йолаш йола тоаба я, АллахӀо царех долда вай. ТӀаккха цхьа тоаба я аьнна доагӀа жайнашка пайхамаро шафаӀат долаш йола, صلى الله عليه وآله وسلم, жожагӀате бахаб уж шоай даьча къиношта боараме Ӏазап Ӏовш аьнна. ТӀаккха вай элчано дуӀа даь, шафаӀат даь, Даьлагара уж бийха-бийха, Дала вай пайхамара уж дӀа а бенна, жожагӀатера ара а баьха, вай пайхамаро даь шафаӀат бахьанца юха ялсмала дӀабохийташ. Иштта шафаӀат да. Иштта дукха доакъош долаш, зӀамига даре, доккха даре аьнна, эггара хьалха декъача хана шин даькъе дийкъа да пайхамара шафаӀат, صلى الله عليه وآله وسلم. Из масала укх дунен чу дика даь, бусалба дин, Ӏийса пайхамар хиннача хана денз, вай пайхамар валлалца пайхамар вайта вац аьлар-кх вай. Цу юкъера заман чухь дукха нах Ӏаьса баьннача хана, жӀаргашта Ӏибадат деш, дукха мушрикунаш болаш, куффараш болаш, из бӀеха зама йолча хана, цу зама юкъе гӀолла Дала вай пайхамар вайта, Ӏалайхи ссалату вассалам, Ӏалама дика даьд. Дала из даь долча диканна хам беш, Дала даь диканна шукур деш, из Даьла элча хеставар, из везавар вайна тӀехьа да. Тахан мовлид яхаш хьадоагӀаш 700-800 шера бусалба нах вӀашагӀбетталуш, из Даьла элча хеставеш, хӀана аьлча, из Къуръан чу хеставаьнна да, пайхамаро ший хеставаьнна, صلى الله عليه وآله وسلم. Из Даьла Элча веза веш, хӀана аьлча Дала ший Къуръан чу из веза ваьнна. Иштта вайна юкъе латташ хоза болх ба-кх. Из хоза болх шийгахь къовсаме долаш долча хаттарашта юкъера хаттар да аьнна белгалдаьд Ӏаламнаха. Мишта, берригаш нах цхьатарра, цхьана вӀашагӀкхийтта, хӀана иштта, хӀана вай дешаш бесса мовлат дешар. Амма бакъда, дукха болча Ӏаламнаха из хоза болх ба, дика болх ба, маьл хургбола болх ба аьнна белгалбаьб из. Ибн Хьаджар Ӏаскъалани ва, Ибн Хьаджар ХӀайтами ва, СуютӀи ва, Сахави ва, боккхий Абу Шама ал-Макъдиси ва, дукха боккхий Ӏаламнаха мовлат дешар болх дика ба, хоза ба аьннад. Амма бакъда духьале яьраш ба, цудухьа цигара харцдар фуд, из болх лелабечун духьале яр да харцдар, духьале е йиш яц. ХӀана аьлча боккхий Ӏаламнаха из болх лелабар хоза да, дика да аьнна хьадоагӀаш хилча жайнашкахь. Кхы усул фикъхӀ яхаш цхьа фанн я-кх, цхьа Ӏилма да-кх, берригаш Ӏаламнаха дӀайилла общий правило: «يعذر من قلد مجتهدا واحدا», яхаш. МоллагӀа цхьан муджтахӀида иджтихӀад дарж дӀакхаьча цхьан Ӏалим саго, цхьан Ӏалим саго яхар даь саг кӀалхарвоалаш ва, бехк ца хулаш. ТӀаккха мовлат дешаш шоана дукха Ӏаламнах ба. Цудухьа царна тӀа а тешаш, мовлат дешаш болаш бола нах леладеш дола хӀама хоза хӀама да, дика хӀама да, амма бакъда, деша дац, со духьале еш вац, деша дац яхачунга ала хӀама дац. Амма бакъда харцдар фуд? ГӀертар, духьале яр. Из да харцдар. Тахан Ибн Хьаджар ХӀайтамечо доаладаь тӀехьара тӀа цхьа къамаьл дувцаргда аз. «Аль-Фатава аль-Хьадисия» яхаш дола ший жайнашка хьоахаду цо из, мовлат дешара лаьца. ИттлагӀа бӀаьшера чу по хиджри дӀакхалха Ӏалим саг ва из, 405 гаргара шу хьалха дӀакхалха. Цо йиш цу хана хьоахаяьй из вопрос, из хаттар. Цо йоах: нагахьа санна шарӀан духьале еш дола хӀама цу мовлидагахь деце, из мовлид суннат да, йоах цо. Из суннат хилар хьахайташ Пайхамара хьадис доаладу цо, Сахьихь Муслима тӀара хьадис. Из хьадисо фу йоах? Пайхамара аьннаду, عليه الصلاة والسلام: «لا يقعد قوم يذكرون الله تعالى إلا حفتهم الملائكة وغشيتهم الرحمة ونزلت عليهم السكينة وذكرهم الله تعالى فيمن عنده». Даьла хьоахаве нах Ӏоховшаргбац, Веза лакха хинна вола Даьла къахетам царна Ӏобоссаш мара, Даьлагара сатем царна Ӏобоссаш мара, малейкий тоабо царна го беш мара, аьннад Пайхамаро, عليه الصلاة والسلام. Цу хьадиса чу боагӀа Даьла Элча хеставеш, из везвеш, вӀашагӀкхийтта тоаба, йоах цу Ибн Хьаджар ХӀайтамечо. Цу «Аль-Фатава аль-Хьадисия» яхача жай тӀа. Амма бакъда цига бехкам ба, условие, мала я, шарӀан духьале еш дола хӀама ца хилар цига. Цига гӀийбаташ де йиш яц, цига кхалнах, хийра кхалнах, хийра маӀа нахаца вӀашагӀийна хила йиш яц. Са чудоалаш йолча хӀамий сурат са цӀагӀа хьалтеха доагӀаш хила йиш яц. Уж хӀамаш белгалдаьд Ӏаламнаха. Иштта шарӀан духьале еш дика хӀама деце, мовлид дешар, е хьадис основани йолаш суннат да аьннад. ТӀаккха бидӀат дийкъа бола Ӏаламнаха дика бидӀат да, хоза бидӀат да из аьннад. Иштта Даьла Элча, عليه الصلاة والسلام, из хеставар а, из везавар а вайна тӀехьа да, из боккха болх ба. Дала Пайхамара шафаӀата дӀакхедолда вай. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم.